طيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستهديه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير الجزاء. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب أرني الحق حقا وارزقني اتباعه، وأرني الباطل باطلا وارزقني اجتنابه. رب لا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا أقل من ذلك. E darasa yatru ya usiku wa leo, ngariyandisao harumwa mwango, Al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala harumwa Riyadus Salihin, haupara باب فضل صلاة الضحى وبيان أقلها وأكثرها وأوسطها والحث على المحافظة عليها. Unu mwango, ndapvi nkazunge udje. Unu mwango wonesao utukufu wahe swalatu, yambwao swalatu duha. Nane ze hadithi zionesao wo ushashi. Djwende zao kakutotoke mtso darasa. Wo ushashi waheze rakaa izo, no windji, ne hari na hari. Nde namna iyo tsena, omwango unu ze hadithi zilo pvanu, ngazironesao muhimu wa mndru uzingara e swalatu duha. Harumwa ze suna raha ndizo si mesilamu rehana suna waka uyo parwa swalatu duha. Harumwa hadithi ya sa tsena Mtrume swallallahu alayhi wa sallam haipara swalatul awwabin. Swalatu duha yo uswaliwa eka le djuwa lisalifuha pvapviri kiasi ya dakika 15. Randzi wakati iyo hata ya dhuhuri idjeke karibu no ndjia. Wanazioni wamba ukaya kiasi ya dakika 10. Ila ndo wakati uwo pia, wo wakati wo swali swalatu duha. Randzi le djuwa lidjo ufuha kiasi ya dakika 15 hata ya dhuhuri. Ngendo yandjiye kiasi ya dakika 10, wo ndo wakati wo swali swalatu duha. Sha wamba ukaya eka iri yo swali, ndo mndru ho mo iswali. Ani ndo hima hata, apvo ndo hima hata saa 5 indjiye. Ka wakati wapvo ya dhuhuri ngendo ide yake karibu. Dalilu, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harumwa hadithi, amba صلاة الأوابين حين ترمض الفصال. Pvanu hepara swalatul awwabina. Amba yo uswaliwa wakati le djuwa likazana ondro, wana watiti waheze ngamia, wado tabia hele djuwa. Wado pvanu wanazioni wambe namna iyo, waonesa ukaya, apvo eka iri nde ka mndru ho mo iswali. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, hausuye maswahaba wazingare swala iyo ndro. Swalatul awwabina, ushashi wahayo rakaa mbili. Rakaa mbili wo ndo ushashi. Sha kedjahana windji. Yaani kiasi udjo shindo swali, kapvatsi Kapvatsi tabu, swalatu dhuha. Djojo. Ngaridjo wona ze fadhila ziliyo harumwa ye swala iyo. Harumwa ze hadithi zinu. Narandisa we hadithi ya mwana. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Zirengwa ni Abi Huraira, zira za Mwenyezi Mungu nazimwendelee. قال, hamba ukaya: أوصاني خليلي بصيام ثلاثة أيام من كل شهر. E mwandzani wangu hanusiya nidofunga tumu ndraru hayina mwezi. E mwandzani wahe yakamusiya wo ndo wa Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Na mlima wavesa katuke mdji. Kapvatsi zo djaho darasani, kamwe kadjapva nkandu. Nde apve nkandu, wezi. Nde apve nkandu nge yadji. Kantsi. Kantsi. أوصاني خليلي. E mwandzani wangu, Abu Huraira nde hwambo, e mwandzani wahe yakamulwa pvanu wonu. Ha? Wondo. Abu Huraira hamba ukaya tsiusiwa ne mwandzani wangu, e wondo. Mtrume swallallahu alayhi wasallam. E hanusiya ndrongo hindri, ya mwando hanusiya nidofunga tumu ndraru hayina mwezi. Kadja umonesa ze ntsihu. Sha tsu amba hayina mwezi ufunge tumu ndraru. Ikairi, wanazuoni wamba ikairi, au kapvadja hadithi ya saya kahonese ikairi ya heze ntsu ndraru izo, ndazila zambwao ayyamul bidh. Ne mwezi 13, ne mwezi 14, ne mwezi 15. Ntsihu izo zo ndraru, mwengoni mwa ze ntsihu ko yo suna mdru yazifunge. Kakudja shinda wazi lindzanya zo ndraru, wa muhimu tsofunga tumu ndraru harumwa mwezi. Mtrume swallallahu alayhi wasallama, harudi hanusiya, ula Abu Huraira nde hwambo, وركعتي الضحى. Hanusiya ze rakaa mbili zahe duha. Ramba ye duha yo swala wakati ni? Ehe. Ni ya dhuhuri. وركعتي الضحى وأن أوتر قبل أن أرقد. Nde namna iyo tsena, mwandzani wangu hanusiya nido swalo witiri, ngane djarenda, ngane djalala. Idhan, apvo swallallahu alayhi wasallama, e hamusiya ndrongo ngapvi yapvo harumwa hadithi inu, ngaridjo ziredjeza. E handani, hamusiya yadofunga tumu ndraru hayina mwezi. E ya pvili, hamusiya yatsido rantsi ze rakaa mbili zahe duha. Ya raru, hamusiya yado swalo witiri, rayeja lala. Na pvala ramba ukaya, wakati rakasoma mwango waho witiri, ramba ukaya, ekairi yaho witiri tsena, ndo masihuni. Sha mwishiyo, Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukaya, do renda, do swalo witiri rawe djalala. Wanazuoni wakofasiri hadithi inu wamba ukaya, Abu Huraira, dawe. Abu Huraira radhiyallahu anhu, akaudoshesa, hausoma ze hadithi za Mtrume swallallahu alayhi wasallama, pvahe Mtrume hamusiya yado swale witiri raye djalala ili yasidjobolewa. Danyi, kamdjoenza nyunyu wayi. Sha hayina mndru wekao yena mazoweya, yodjuha pvo masihu, yashinde yaswali, ekairi yalale, yadjadjuhe yaswalo witiri masihu. Shika ngodjuo kaya kuna ushinda. Welala ngodjobolewa. Apvo ekairi urende. Ekairi uswali nge ulala. Apvo Alimamu Nawawi rahimahullahu taala, emana yadja ne hadithi inu harumwa mmongo unu, ndapvanu yamba وركعتي الضحى. Ndeze rakaa mbili zahe duha. Apvo ngandzo bwa toto randzi lelo, zirakaa izo zisipvire mndru tsena, ha? Engwe shiyo, saa 2, ye saa 3, ye saa 4, ye saa 5, tsotawaza, uhime uswali. Eka ngo swali dahoni, eka ngo swali dahoni, eka ngo swali yoho, ho msirini wende udju. Terelila. Basi. Idhan apvo iyo nde hadisi ya mwando. Al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, weyadja ne hadisi inu, haka urudi yeleze, emana hini ni mtrume yambiya Abu Huraira, yado swali witiri raye jalala, hamba, الإيتار قبل النوم، إنما الإيتار قبل النوم, ho mdru uswali witiri, kabla ra mdru yadjasiuha, إنما يستحب, yo ndjema, لمن لا يثق بالاستيقاظ آخر الليل. Ye mdru ikao kana ushinda adjuhe masihu yarende. Ya swali. فإن وثق, sha eka ngudjo shinda adjuhe aswali, فآخر الليل أفضل, omwiso nahe masihu nde ndo kheri. Wale mana warongozi wotsohishi yende. Ha? Wohenda wala liwaziri, hambwa ye RG umsiri hata katsokubali. Edjo haudji. Djo kentsi, ndjia umsirini. Mwambe yadji. Ndzo, mwambe yadji. Ndja hunu. Pvanu we kaka urongozi wawe kwishiya hau. Ndzo, ndzo, ndzo kentsi pvanu. Ndzo, ndzo kentsi pvanu. Ndzo djo kentsi pvanu. La hawla wala quwwata. Namde harumwa hadisi ya pvili. Hadisi ya pvili irengwa ni Abi Dharr radhiyallahu anhu. Abu Dharr, zira za Mwenyezi Mungu nazimwendeleye. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, harenge na Mtrume, rehema na amani na ondofu nazimwendeleye, hamba ukaya: يصبح على كل سلامة من أحدكم صدقة. Hayina mbinguo ya mwanadamu, au hayina shiba sha mwanadamu, eka mdru ashelwa pvo tasi, nge lazimu mdru ashitole swadaka. Mwanadamu wahana mbinguo 360. Zo nde ze mbinguo za mwanadamu. 360. Djo udje ba. Djo udje. Zo. Kantsi. Kantsi ya. Eba. Ngosoko. Bahi ze mbinguo izo, hayina wakati washelwa pvo tasi, ngetsi lazimu hayina ndzima pvo witole swadaka. فكل تسبيحة صدقة. Hayina wakati wamba subhanallah, apvo iyo swadaka. Subhanallah, apvo iyo swadaka. وكل تحميدة صدقة. Hayina wakati wamba alhamdulillah, apvo iyo hindri? Sadaqa. Iyo swadaka. وكل تهليلة صدقة. Hayina wakati wamba la ilaha illa Allah, iyo tsena iyo swadaka. وكل تكبيرة صدقة. Hayina wakati wamba Allahu Akbar, iyo swadaka. Idhan mana ye swadaka shurti ke mali. Ye swadaka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yakaurambia pvanu ukaya nge lazimu uzitole ze mbinguo zahaho. Tsi shurti mali. Kautsuamba subhanallahi, kautsuamba alhamdulillahi, kautsuamba la ilaha illa Allah, kautsuamba Allahu akbar, yo hindri? Yo swadaka. وأمر بالمعروف صدقة. Eka hu amrisha ndjema, yo swadaka tsena. ونهي عن المنكر صدقة. Eka uharaza mbi tsena, yo hindri, yo swadaka. Bayi baada ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambia ukaya, ويجزئ ذلك، ويجزئ من ذلك, yo utoshiza ze swadaka izo pia. Eyo utoshiza hindri, ركعتان, raka mbili udjo uziswali, يركعهما من الضحى, harumwa ye swala ya duha. Bimaana ka usoswali ze raka mbili zahe duha, ile toshiza e swadaka heze mbingu wo 360 ya lazimu itowe henu zi. Ngedjo toshiza. وعن عائشة رضي الله عنها قالت، zirengwa ni mdzadze hatru As-Sayyidatu Aisha, zira za Mnyezi Mungu nazimwendeleye, amba ukaya كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Mtrume rehema na amani na ondofu nazimwendeleye, يصلي الضحى, hado swali swala ya duha, أربعا, hado swali raka nne. Hado swali raka nne. ويزيد ما شاء الله, hado endjeza heni kiasi Mnyezi Mungu yandzao. Bala ramba ushashi wahe duha raka nga. Ana sho tsi le sho pveha pvanu, kudjo pveha pvanu udje welewe ndrongo. Ramba ushashi wahe swalatu duha raka mbili. E windji nga? Kapvadjaheya. Swali he kiasi udjo ushinda. Wenda zorishiya. Ulishinda swali 10? Ha? Amba ndo swali 10, ha? Inshallah. الحج مفرد. وعن أم هانئ فاختة بنت أبي طالب رضي الله عنها قالت. Swahabiya mtukufu woyi, mwana wa Abu Talib, zira za Mnyezi Mungu nazimwendeleye, hamba ukaya, ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح. Tsendo ha Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, omwaha wabuwe Maka. فوجدته يغتسل, tsende tsimparisa ngu yelo. فلما فرغ من غسله, wesa yayela, yatimizi, صلى ثماني ركعات, tsimwono haswali raka nga, haswali raka nane. وذلك ضحى, na iyo ika wakati wa hindri, wa duha. Idhan ngamwonao, harimwa ye hadithi hula, hausiya Abu Huraira, amba ndo swali raka mbili, tsi djao? Waye mdzadze hatru Aisha radhiyallahu anha hamba Mtrume hado swali nne yendjeza. Djao tsi djao? Djao. Woyi pvahe hamba ukaya haono Mtrume swallallahu alayhi wa sallam aswali nga, aswali nane. Idhan apvo ngodjo swali izo wandzao. Kaushindi swali 30. Kaushindi swali 100, nde kiasi udjo ushinda. Shao, shashi nde ziraka nga? Ziraka mbili. Apvo sari wonu mwago uwo, no muhimu wahe swala iyo, ne heli yala ni murdo iswali, ne ze thawabu ziliyo. Na apvo ha masikitifu, yumo mwe ze swala ikao, zo zingarwa ha ulemevu, ha ushashi. Wandru washashi, wandru ikao ufanya hamu yahe swalati duha. Na nde harimwa mwango wa dunga ya, makadwa zarangalie miwango inu apvaha. Za hadisi zo ntsashi. Miwango ya pvira hale ndo na, da fenka tunge uji. Usuma dahu. Usuma dahu masi. Abeza kweli. Ida fenka tunge uji. Ha? Yo hanyo dahu. Ndo budju. Dahu landu. Ha? Ewo djo hende wa fenka nduje. Eyo sule. Unapva ngondo darasa hatru, mndru yatsufa katsuka tsukandzi. Yapvo rufanye. Ha? Enzo kentsi, sha kada pvili kabudja pva nkandzu kuna ukandzi. Ha? Ikantsi ya. باب الحث على صلاة تحية المسجد. Unu mwango wonesao muhimu mndru ndo swali tahiyatul masjid, nde ntosa ya ho msihiri. Ka mndru adja ho msihirini, fardhu mndru atose ho msihiri. Yo mndru utose msihiri, mndru utosadje? Mndru uswali. وكراهة الجلوس. Yo karaha ho mndru ukantsi, قبل أن يصلي ركعتين, ra mndru yadja swali ziraka mbili. في أي وقت دخل. Hayini wakati udjo ndjia ho msihirini. وسواء صلى ركعتين بنية التحية أو صلاة فريضة أو سنة راتبة أو غيرها. Ndishe nguswali farudhi, au nguswali swala ratiba, au nguswali tahiyatul masjid, wa muhimu ya swali. Apvo ngaritoka helo kende. Hayini wakati wandjia ho msihirini. Na mwishiye ndro, izo kazirendwa ho mndru tsodjadja kentsi ra mndru yadja swali ye tahiyatul masjid. Izo kazirendwa. Wanu ngono hata pvo wandjia, wahundra risomeswa ye darasa. Mndru tso ye maswali ra ndzike mndru akantsi ha, yeshile darasa. Yo nde tahiyatul masjid. Eka mdja msihirini, hundru wandru ngwaswaliyo, udungu ye djamaa, apvo yo nde tahiyatul masjid yahaho, yo nde djamaa. Omuhimu utsindje ho msihirini, ufanya ndrongo zatsuka nde swala. Djehe djuka. Eka huwaswili harumwa ye Alkaaba, ye niya yahaho wende wafanye umra, au wahedji, bahe tahiya yahe ye Alkaaba nde ndri, nde tawafu. Kaundjia pvala, utufu, pvala da, pvala usa utoso ye Alkaaba. Sha eka mfano we uyeshi Maka, emndru awadhini, ngwendo Alharami waswali. Ngodjo swali ziraka mbili zahe tahiyatul masjid. Kila ukentsi. Mbele mbili. Apvo randzi lelo ngandzo relewe no zara kwezo bwa toto, ha? Mndru atsindje ho msihirini, hadje mi harumwa mbebe. Hawasi hakantsi. Hata mndru adjo ndjia ho msihirini mndru ufanya? Mndru tsopveza swali ra ziraka mbili zambwao tahiyatu al-masjid. Wale sara, wale zero. عن أبي قتادة رضي الله عنه قال. Zirengwa ni Abu Qatada, zira za Mwenyezi Mungu nazimwendelee, قال, hamba ukaya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mtrume, rehema na amani na uongofu nazimwendelee, hamba ukaya. Ashe, tijau. Ndafi nkandu. Ukanda hu bataba, ukanda hu. Maradhi. Ukanda hu. Ha? Ya ubuju. Kofanya. Imana tsubaki uhendi. Uze ndo wafi nkandu, kama mvunjewa. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mtrume, rehema na amani na uongofu nazimwendelee, hamba ukaya, إذا دخل أحدكم المسجد. Eka mdzima ndanyi handjia ho msihirini, فلا يجلس, ahi yatsikayentsi, حتى يصلي ركعتين. Tsi mpaka haswali raka nga? Haswali raka mbili. Bahi yeni daraja, ambise mwana wende yala. Yeni daraja, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam haka ho mimbarini haka uhutubu. Pvandjia mndru ho msihirini, hakantsi, Mtrume hamdjusa. Hamba djuho swali esuna, djuho swali. Yapvo ngaridjuwa uka ho mndru kantsi yeshile hutuba yo wajibu. Sha tahiyatul masjid tsena yo muhimu hamba djuha. إذن إذا دخل أحدكم المسجد, eka mdzima ndanyi handjia ho msihirini, فلا يجلس, yatsikentsi, حتى يصلي ركعتين, tsi mpaka aswali zi rakaa mbili, ukao zo hambwa hindri? تحية المسجد. وعن جابر رضي الله عنه قال، وعبد الله. Jabir, zira za Mwenyezi Mungu nazimwendelee, hamba ukaya, أتيت النبي صلى الله عليه وسلم. Tsidjo ha Mtrume صلى الله عليه وسلم وهو في المسجد. Yatsi mundru nge ho msihirini. Niko djweleza. Tekele kuya. Yatsi mundru nge ho msihirini. Tsi mundru nge ho msihirini. فقال, hanambia ukaya, صل ركعتين. Swali ziraka mbili zahe تحية المسجد. Swali ziraka mbili zahe تحية المسجد. Mana تحية المسجد yo hadisa saa ngapi, Muhammad? Ndo masihu. Hata saa nga? E تحية المسجد yo hadisa saa nga? Ndo masihu hata saa nga? Mwana ukesha mbe hali manu tsi mwishe hapa kwa. Bwe fundi wo, yo kawende fundi ni mwana tsaja ndo somesa. Wambo zenda mwizo wao. Wawende fundi. E تحية المسجد yo hadisa saa nga? Ha? تحية المسجد. Yo kena wakati, ndeni wakati wandjia ho msihirini. Yo hambwa تحية المسجد, yo ntrosa ya ho msihiri. Bala rifumbwa صلاة الضحى. Yo ndiyo rambuka yo hadisa randzi pvo, eka le djuwa lifuha. Ha kiasi ya dakika 15, hata kabla he ya dhuhuri. Yo hambwa صلاة الضحى. She تحية المسجد, yo ndeni wakati anu mdru yandjia ho msihiri. Ndja kubwa masihu pvanu. Yo masihu irenge ndani. Yo ndo witiri. Ngasina witiri. Ngasina صلاة الضحى, ngasina تحية المسجد. Hayini ndzima yapvo, nge lazimu ridjuwe nyakati zahayo. Ngarudjo redjeze. O witiri. Walisao. Randzi ridjo swali la esha hata ya alfajiri idje. Idje ihe. Rikiano. Amredjezo. O witiri. Walisao. Randzi wakati ridjo swali la esha hata ya alfajiri idje. Ihe. Eni bedjo swali witiri lelo. Hata mdzima? Ha? Ndiwe djo swala witiri lelo. Era mo witiri ushashira kanga? Eni hali ngamtsukushiro ira kandzima watoto. Aba kamono dahoni. Ishiya, eka mwasilo malahoni hanyu. Mre sale mba hindru, ramre djalala, mratso tawazembe ya swali rakati. صل صلاة الوتر، الله أكبر. Bas, ha? Usome alhamdu, usome sura, ufungue. Nge ulale. Ushiya? Ondo witiri. Baada pvo ridje, harumwa swalati dhuha. Ramba inu yo hadisa, randzi wakati le djuwa lidjo ufuha, hata ya dhuhuri. Ushashi wahayo, raka mbili, ke djahana windji. Relewana? Apvo rivumbuwa witiri, rivumbuwa swalati dhuha, ribaki ne tahiyatul masjid. Iyo ke djahana wakati, ndeni wakati wandjia msihirini. Eka mathalani, uka mdjia ho msihirini udjo ushile darasa, mdru tsuwe maswali tahiyatul masjid. Eka mfano apvaha ngamdjia ho msihirini na djumwa, ili mswali mayiti. Hundjia ho msihirini, re mayiti ye djadja, mdru tsuwe marende, aswaliye tahiyatul masjid. Eka le mdru awadhini, hundjia ho msihirini, mdru tsuwe swali tahiyatul masjid. Eyo swala raka nga? Raka mbili. E windji wayo nga? Zo mbili ba. Tahiyatul masjid yotsoka raka mbili. Idhan, apvo lelo riono ndrongoo ndraru, suna ndraru, hayini ndzima apvo yo muhimu. Narenge ili wamseka duwa, yao. Ngararengwa raka mbili za nyumeni, ira ndizo djumwa zenga. Ndraru zili. Oshe, kukatso, oshe. Allahu Akbar. Udja some? Ewe kutsuandza usome pvapvo? باب استحباب ركعتين بعد الوضوء. Ngonesa uka yo sunna, omndru uswali raka mbili baada mndru adjo utawaza. Inga mwishiyao? Baada ravumbuwe witiri, ravumbuwe duha, ravumbuwe tahiyatul masjidi, apvanga pvo yane. Enda yi, hayini wakati mndru yatawaza, mndru twe maswali raka mbili. Ani, ngedjo kiri mfano nga woda honi. Ngwandzo some Qur'an. Ngotawazo hamba ka ngwandzo some Qur'an. Elo wakati watawaza pvala, mndru twe marende, aswali raka mbili. Erelewana? Ngoro, ngwendo msafara. Ngwandzo rohe na udhu. Hutawaza. Ka utawaza mndru utsorenda, mndru twe pvala haswali raka mbili. عن أبي هريرة رضي الله عنه. Hadithi yonesao omuhimu wa heze raka mbili zinu, nde hadithi ya Abu Huraira. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Huraira ngurambia ukaya, Mtrume, rehema na amani na ondofu na zimwendeleye, قال لبلال, hambia Bilali. Amumdjuwa Bilali? Ewo mndru hindri? Wazi, e Bilali wo mndru hindri? Daza ta Bilali, Aziz. Tsoma ngomdjuwo, ha? Ado wadhini, dahu. E Bilali wo mndru hindri? Edo wadhini, bahi. E Bilali wo mndru hindri? Sha pvo tswambe zo iya hamba, ni ambuzi hindri. Yedo wadhini wakati ya Mtrume, au hado wadhini wakati ya Mtrume? Halafu nyi mparo mwona? Mparo mwona amwahe, amwahe. Wafanya msihiri, dahina amwahe, na kwa kwa. Bilal ibn Abi Rabah. Wade mndru Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yamtsunguwa, baada mesilamu waha Madina, wawaho msihiri, wakahandza wado djuzo wandru ka nyakati zahe swala zisazidja, wade mndru Mtrume yamtsunguwa ado heya yerenda, ye wadhini. Tamsesi paro zo nesa pvanu. Kwa wandru wa Madina, kwadjazo ya djilo wadhini katsi de la Bilal. Ba usiku Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yahafa. Heno wakati Bilali ya wadhini, wandru tsolela matsozi hata ho tsoshela Mtrume. Wandru tsoshela ka le djilo ka rilishiya, amwa ndo raswali sina Mtrume, ola Mtrume raka nayi katsi. Radhiyallahu anhu. Basi Mtrume hambia Bilal ukaya, يا بلال، حدثني, nambiye, بأرجى عمل عملته في الإسلام. Ndrongoo muhimu ikao huifanya harumwa Usilamu. Ngawina ndrongoo wazifanya zilo muhimu. Ndrongoo ikao zuheza daraja. Nambiye yo. Hindri, فإني سمعت, ba tsishiya, دفا عليك, tsishiya ye mahabwa yahaho, ze kabwa zahaho, بين يدي في الجنة, tsishiya wehenda mbepvoni. Tsirambuka ula ndawe. Wanu mndru shinda djoka wo fulani ho mwendo. Ani tsihwishiya wehenda mbepvoni bo Bilali. Apvo nambiye baba ngawuna ndrongoo ikao zo muhimu ngodo zifanya. قال, bahi Bilali hadjibu hamba hindri. ما عملت عملا, ndjafanya ndrongoo. أرجى عندي, wakao ngamtaraji ukaya ohangu dju, yo ndrongoo nkuu, من أني لم أتطهر طهورا من ساعة من ليل أو نهار. Kandjaparo tawaza, reka masihu, reka mtsana, إلا صليت بذلك الطهور, illa mi tso swali hasibabu yaho udhu ula, ما كتب لي أن أصلي, he kiasi ndjo shinda ndende niswali. Idhan Bilal radhiyallahu anhu, wambiyo Mtrume swallallahu alayhi wasallam ukaya, e ndrongoo nidjuwao, Endrongo nidjuwao. Wakao ngammono hama ukaya idjo mkiniha. Ike iyo nde yatsongeze daraja iyo. Uka heni wakati natawaza, lazima niswalihe kiasi ndjoshi. Apvo iyo ikahonesa ze thawabu ziliyo harumwa ze rakaa mbili zinu. Nda zirira zamba uka sunnatul wudhu. Eno wakati mndru yatawaza, mndru aziswali. Apvo apvaha harendjeza rakaa za sa tsena. Ngaradisao, ngasina handani alwitr, mbili, ngasina swalatu duha, ndraru, ngasina tahiyatu almasjid, yane, ngasina rakaataini baada alwudhu. Lezi rakaa mbili baada mndru adjo tawaza. Apvo ngwishiyo. Etabiya mlo nizo. Mndru adjo dja apvo adja atawaze. Mndru adjo dja apvo adja atawaze. Yakentsi hata pvondze, yadolinda ndru akimu nge yadja adja rende, adja adunge djanaza, ayi, are djanaza. E djamaa zila kazirende. 1000 sana. Zirongozani tsi mrongozani hata nusu yanyu kwatsukiri wa kubali hata pvaha. Ngone magharibi. Yo ngikao ushasha hata pvadjo ka nusu yahanyu waswali djamaa wona siwa. Sha. Aringa okurani. So kurani waetsa. Sha, lazima riswali randzi, ngiyo radondjiya we swali ha mdzima, ha mdzima, ha mdzima. Lapvo izo kazirendwa. Wakati ngamwendao, ngamshiyao mipaka, uka ngamkao pvondze mli bari zima hiyo. Ngamkao pvondze mli bari zima hiyo. Na pvo iyo tsi ndjema. Idhan, apvo emiwango yatru inu. Uka uriandisa randzi swalati dhuha. Rionesa ushashi wa heze rakaa. Nuka kedja hana windji. Rionesa wakati. Uka uramba yo hadisa. Baada le djuwa lidjo ufuha. Ha kiasi ya dakika 15. Yo uhisa. Kabla he adhuhuri ha dakika 10. Yo nde swalati adhuha. Baada yapvo ridja tsena, ridja rivumbua alwitr. Uka uramba yo hadisa, randzi pvo la esha, hata pvo alfajiri. Yo hadisa haraka ndzima, yo hisa haraka 11. Raka ndzima, ndraru, ntsanu, mfukare, shenda, 11. Baada ridja rivumbue tahiyatul masjid. Ramba yo uswaliwa heni wakati wandja ho msihirini, ili utose ho msihiri. Eka mdjiya uparisana waswali la esha, apvo kuna hambo kami ngamswali tahiyatul masjid, na nge ndunge djamaa. E djamaa yaho ile, la nde tahiyatul masjid. La nde tahiyatul masjid. Eka mdjiya mfano, ramri yedja pvane ya dhuhuri. Kanga mwesheleyao, mana rioneso ukaya, ziraka nne za kabla he ya dhuhuri, zo mwengoni mweze sunani ratiba. Apvo lelo eka undja ho msihirini na mre djavini, apvo ngodjofanya, handani ngoswali tahiyatul masjid. Eka mdru adhini ya dhuhuri, nge udjo uswali ze raka nne zahe ratiba. Yo nde heli. Sha eka undja ho msihirini mfano, usahundru wandru wadhini, apvo ze raka nne zila, ila nde tahiyatul masjid yaho tsena. Mara ndzima timizi pia. Baada yapvo ridja riwono ya mwiso, nde ziraka mbili, mdru ako uziswali, baada ridjo renda, baada ridjo utawaza. Apvo ngono pvo rilo darasani pvanu, wamenyo udhu. Wadjuha wenda warenda, wenda watawaza. Wahidja mdru tsorenda, mdru tsoswali rakaa mbili. Wedehe. Zo sunna ikao, nge lazimu randzi lelo, rudo zingararo, insha Allahu Taala. Abarishi. Abasa, mkane kamba tawaza, nge rakaa mbili. Kamba djumsiri na nge rakaa mbili. Abo kati tawaza djumsiri na nge swali rakaa mbili, mfungo nge swali rakaa mbili. Ah, she, abo bahi, abo zo mbili zo zitosha. Ka utawaza pvala hudja pvanu, abo eswala, kapvana muhimu uswali baada watawaza. Tsikela hunu, mbe pvanu, harumwa epoto tsudjo dovira. Omuhimu, uswali baada watawaza, abo ngo uswali. Mathalan, apvaha inu. Eka hutawaza, hudja ho msirini. Pvanu kwaswali ya dhuhuri, eko ndjo kufanya? Uswali ya dhuhuri, abo bahi. Ile tosho, ile nde tahiyatul masjidi, ile nde ziraka mbili pvo watawaza. Ani omuhimu ka utawaza uswali, ngedjo kiri wakati ila, ngo uswali. Ile sabia na rukusha fika tu. Dawe. Djuwa. Wano Muhammadi. Ha? Hamza Said. Hamza Said. Ila wende kwa msikini. إذن وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. أصلح لنا كل شر. وأقر بالرضا منك العيون. واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح. الحمد لله رب العالمين.